Iḍan, iḍan yennayer, Yugurten ad t-id-nebder. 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 Ata yusa-d nnayer, Yugurten ad t-id-nebder. Tefreḥ s useggas jdid, deg-s ṣṣaba tagar. Ata yusa-d nnayer, tiɣaltin cebḥent s udfel. Jemɛen acḥal d aterras akken ad ssufɣen maras. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, ur d-ittuɣal. Maras iruḥ, atan yehman. Maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ, maras iruḥ. Ass amenzu n yennayer d ass i yeldin tawwurt i useggas ajdid n Imaziɣen n ddunit merra. D ass i yeṭṭfen amkan lqayen deg umezruy n Imaziɣen n ddunit. D ass ara d-yawin lehna d talwit i yal Amaziɣ. Aseggas ameggaz. Wigad aɣ-d-yettwalin, tigad aɣ-d-yettwalin, mɛeslama-nwen, merḥba s-yes-wen, ar taẓart n Rebbi tis snat i iheddren s tmaziɣt. Aql-aneɣ dagi di la mairie de Paris, aseggas-agi xedmen meqqaren yennayer, aseggas ajdid n Leqbayel. Tella yid-neɣ Massa Fazia, akked Massa Anissa. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ Massa Fazia, ɛeslama-inem. Merci, bienvenue, merḥba yes-wen. Aql-aneɣ dagi di la mairie, nettwali aṭas i medden i d-yusan ar, yeɛni, lḥefla-agi meqqaren yennayer, aseggas ajdid n Leqbayel. Aseggas ameggaz. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, est-ce que la mairie xeddmen lḥefla-agi kul aseggas? Xeddmen-t toujours, l'année dernière tɛedda pareil akka am useggas-agi. À chaque fois, ad d-yeḥḍer lweqt 2 janvier, donc on est invité à la mairie de Paris, il y a beaucoup Leqbayel, en famille, ad d-ruḥen akk, ad tɛeddi bien en fait. Voilà. Ttasen-d aṭas n lɣaci. Ttasen-d aṭas, franchement, ils sont heureux, ils sont bien, ils sont contents. Est-ce que nezmer ad nẓer, est-ce que la maire de Paris ad tili, ad teḥḍer, neɣ? Ilindi tella, la maire de Paris, d'ailleurs, teḥḍer-d. Elle était contente de participer yid-neɣ aseggas-agi, neɣ le 2 janvier, elle était contente, donc aseggas-agi, je pense, ad d-tas dernier, donc tparticipi toujours yid-neɣ. Voilà, elle va être là aussi cette année. Naɛam, bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef Fazia, yeɛni, taqendurt-agi, mačči lǧiha. Lǧiha Buzgan. Buzgan, ouais. Allah ibarek. Par contre, tin i tt-ixaḍen, c'est une styliste Berbère Création. Qqaren-as Ḥasina. Donc, d tid i yettxaḍen akk les robes-agi, même, tagi n Anissa. Ad uɣaleɣ weltma-tneɣ Anissa, ɛeslama-inem Anissa. Bonsoir, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad nettwali aṭas n lɣaci ad d-yettasen ar lḥefla-agi, meqqar aseggas d ameggaz, yennayer. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ, yeɛni, ɣef lḥefla-agi? Je peux vous répondre en français, pas de problème. Bien sûr, bien sûr. À dire vrai, c'est la première fois que je participe à cet événement grâce à mon amie Fizia qui m'a conviée à faire l'accueil ce soir. Donc, bah, c'est un événement, il faut savoir que c'est un événement qui n'est pas ouvert à tout le monde. C'est sur invitation, donc c'est très familial. Il y a pas mal de familles qui viennent, ils sont très contents de venir. C'est un événement chaleureux, voilà, ça se fête vraiment en famille. Sinon, apparemment, il y aura de la chanson et il y aura aussi une troupe de danse qui va être là. Il y aura, bah, beaucoup de personnes de la mairie de Paris. On attend aussi le maire de Paris, Madame Hidalgo, elle est attendue ce soir pour participer à l'événement du Nouvel An berbère. En fait, c'est quand même ça à la mairie de Paris, donc c'est quelque part un bel événement. Je voulais juste savoir s'il y a des Berbères du Maroc, d'Algérie, la majorité, elle est plus algérienne. La majorité, elle est plus algérienne. Il y a, je pense qu'il y a, je pense, hein, bon, j'ai pas pu voir tout le monde, mais je pense que la majorité, elle est kabyle, mais je pense qu'il doit y avoir aussi des Algériens de toutes les régions, puisque c'est un événement qui est typiquement, enfin, qui est pour tous les Maghrébins. Très belle robe, très jolie. De quelle région ? At Wasif, Larebɛa n At Wasif. Larebɛa n At Wasif. Donc, si les gens de ma famille me voient, ad asen-nessaweḍ sslam, sslam aṭas, aṭas, aseggas ameggaz fell-awen, inchallah ad yili d amerbuḥ pour tout le monde. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Anissa. Ad wen-d-iniɣ nekkni, yeɛni timlilit-nneɣ mazal-itt dagi, mazal inchallah ad nehḍer wigad i d-yusan ar dagi, bac ad ḥeḍren yennayer. Qqimet yid-neɣ ar timlilit-nneɣ. Ɛeslama-nwen tikkelt nniḍen, mazal ad nettkemmil amek ad tettwalim di la mairie de Paris timlilit ayen yeɛnan lḥefla n Yennayer. Tettwalim atan, yeɛni, ttreḥḥiben s medden i d-yusan ar dagi. Aseggas ameggaz. Azul, ɛeslama-inem. Donc, wigad-agi, yeɛni, rran-ten dagi di la mairie bac ad reḥben s wigad i d-yettasen, Imaziɣen, ad ḥeḍren lḥefla-agi n Yennayer. Aytma tismatin, wigad ɣ-d-yettwalin, merḥba s yes-wen ar taẓart lmeɣreb tis snat i iheddren s tmaziɣt. Mazal-aneɣ, amek i teẓram, di la mairie de Paris, anda xedmen lḥefla d tameqqrant, ayen yeɛnan aseggas ajdid n Leqbayel neɣ Yennayer. S lferḥ ameqqran i tella yid-neɣ Massa Malika Meɛṭub. Ad s-iniɣ ɛeslama a Massa Malika Meɛṭub. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen. Aseggas d ameggaz a Massa Malika Meɛṭub, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Aseggas ameggaz i ula d kunwi, aseggas ameggaz i wigad akk i ɣ-d-yettmuqulen deg yal tamnaḍt n tmurt-nneɣ neɣ anda nniḍen. Ad sen-nini bonne année, ṣaḥa Yennayer-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan, yeɛni, ad ɣ-d-tiniḍ tamuɣli-inem ɣef timlilit-agi xedmen di la mairie de Paris, anda nwala, yeɛni, azal n teqbaylit, azal daɣen n Leqbayel, yeɛni, iban-d dagi di la mairie de Paris. Ayɣer ma tmuqleḍ, ma d ara nuɣal ar deffir, ad naf belli, notamment la communauté kabyle n Leqbayel, aṭas i yunagen les années 20. Et di temdint n Lpari, zemreɣ ad d-iniɣ, ahat yezmer lḥal, d la mairie-agi d lejdud-nneɣ i tt-yebnan. Donc, c'est une tradition deg wacu aṭas di temnaḍin dagi, di temdint n Lpari, aṭas n Leqbayel i yellan, aṭas Imaziɣen i yellan, et kra n leɛwam ɣer deffir, deg wacu, surtout seg wasmi tuɣal la gauche, bdan s tektiwin n les associations i yellan di Lpari, ils se sont penchés par rapport ar Yennayer, par rapport ar lxedma i xeddmen Imaziɣen dagi di Fransa, et notamment di Lpari. Et lḥaǧa-agi d ayen yessefraḥen, ayɣer? Axaṭer Yennayer, je pense que am akken yettili useggas Icinwaten, aseggas n yinselmen, lhijri, lmawlid nnabawi, le 1er janvier, tout ça. Je crois que Yennayer d lḥaǧa i d-yesnejmaɛen lɣaci, as-yecban ass-agi, neḥwaǧ ayen aɣ-yesnejmaɛen, mačči d ayen aɣ-iferqen. Nwala-d, yeɛni, Yemma Ɛelǧiya dagi, tusa-d, yeɛni, tebɣa ad teḥḍer i timlilit-agi. Rran daɣen tijmilt i gma-m Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tini, Massa Malika Meɛṭub? Écoute, yemma, zemreɣ ad k-d-iniɣ 18 iseggasen ayagi, mi tella di tmurt, ulac anda ur tettili ara lḥaǧa ɣef teqbaylit neɣ ɣef tmaziɣt, anda ur tettruḥu ara. Tura xas akkagi tuḍen, dagi di Fransa, ma i s-tettunefk teswiɛt, tettruḥu-d. Et ɣur-s, d wagi i d tajmilt i tezmer ad tt-tefk i Lwennas. Sin akkin Lwennas, c'est vrai, rran-as tajmilt, ayɣer? Axaṭer Lwennas d win yefkan idammen-is ɣef tmeslayt, ɣef tugdut, ɣef tlelli. tmes, d win iruḥen ɣer lmut s iḍarren-is. Ass yecban ass-agi, ur zmireɣ ara, zemreɣ ad k-d-iniɣ, yuɣal incontournable, ur tezmireḍ ad txedmeḍ lḥaǧa ɣef tmaziɣt neɣ ɣef tugdut anda ur t-id-tettadreḍ ara. Ma ur t-id-teddreḍ ara, c'est que tukreḍ aḍar neɣ yella kra, tu as quelque chose à te reprocher. Ḥaca widak qui ont des choses à se reprocher ur d-nettader ara Lwennas. Yerḥem Rebbi. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ a Massa Malika Meɛtub, yeɛni Dda Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi. Xas akken nemlal di Lausanne, walakin, yeɛni, telliḍ tceɣleḍ cwiya, ur d-nehdir ara yid-m, walakin l'hommage-nni, tijmilt-nni i s-xedmen, d tijmilt, yeɛni, i yesɛan azal, am Dda Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi. Tout à fait, ayɣer? Axaṭer Dda Lḥusin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, d argaz i yuklalen leqder, d argaz, daɣen d netta i ixedmen ɣef tmurt, armi dayen yewweḍ leɛfu Rebbi. D win ur ɣurren ara yedrimen, ur t-iɣurr ara umkan, d win i yettqelliben ɣef tidet, d win i yettkafaḥen ɣef izerfan n wemdan, ur k-yeqqar ara keččini xas ur tettxemmimeḍ ara am netta, mais ma tettwaḍelmeḍ, ad k-yini tettwaḍelmeḍ. D wagi i d argaz n tmeddit. Dda Lḥusin, je crois que même mi yemmut, ikemmel di tedyant-nni-ines, axaṭer ur yeqbil ara ad yemḍel di le carré des martyrs di Lezzayer, am wakken-nni i yeqqar Lwennas, amkan-ik di lɛaliya, et cetera. Non, iruḥ gar watmaten-is, gar yimesdurar ɣer taddart. Akken qqaren s taɛrabt, الرجوع للأصل فضيلة. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa ɣef wawal-agi. A Massa Malika, yeɛni, bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef tmaziɣt. Ɣef tmaziɣt, ass n wass-agi, yeɛni, di yennayer, d aseggas ajdid, nettmenni yakk, yeɛni, aseggas ameggaz yakk i Leqbayel anda ma llan, di tmurt neɣ di berra n tmurt. Am i teẓriḍ, taqbaylit neɣ tamaziɣt, skecmen-t di tmendawt-agi, bɣan ad xedmen la nouvelle constitution. Est-ce que d lḥaǧa i yelhan, neɣ d aɣebbar s allen, amek i d-nnan aṭas, yeɛni? Teẓriḍ, ma tesleḍ belli ad tuɣal tmaziɣt officielle, yerna annect-nni yakk n leḥwayeǧ i yellan autour, wagi c'est la face apparente de l'iceberg. Axaṭer nekk d awexxam. Laṣel-iw n tmurt-agi, ur d-nusi ara ansi nniḍen. Ur d-nusi la si ccerq, la si lɣerb. D tamurt-nneɣ. Akka neɣ ala? Amek ay ma s le référendum, ad d-tiniḍ belli yemma d yemma? Wagi d ayen ur iqebbel ara yakk leɛqel. Tis snat, amek ad d-tiniḍ, d'un côté, d tameslayt tunṣibt, umeɛna amzun d taɛrabt i yellan atan tettwaḍur. C'est-à-dire, ma ɣreɣ les articles-nni, ttwaliɣ, ad s-tiniḍ taɛrabt yella kra tt-yuɣen di tmurt n Lezzayer. Elle est en danger. Yerna nekk di ccek-iw, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, soit sban-it-id s tehri, akkagi tefkiḍ-d lḥaǧa, ma tefkiḍ tunṭict, akka i neqqar di tmurt, ma tefkiḍ tunṭict, ur tettak ara d tamnaṣeft. D'accord, xas ma d ayla-w, mi tefkiḍ-iyi-d tunṭict, efk-iyi-tt-id tekmel. Mačči d tamnaṣeft. D awal lɛali, Massa Malika Meɛtub. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ, yeɛni, ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas fell-am, ẓriɣ belli tceɣleḍ, yerna ad nsel. Ccɣel-ik d ayen yessefraḥen, axaṭer zemreɣ ad k-d-iniɣ, la chaîne-nwen, je suis à l'aise ma ad hedreɣ yid-wen, axaṭer ur tesɛim ara timeqstin. Bɣiɣ kan ad m-d-iniɣ awal aneggaru, awal aneggaru ma ulac aɣilif, yeɛni d acu ad d-tiniḍ i wigad i ɣ-d-yettwalin, tigad i ɣ-d-yettwalin di tmurt neɣ di berra, yeɛni ɣef useggas-agi ajdid? Neḍmeɛ belli aseggas-agi d aseggas ad d-yawin déjà i lɣaci irkelli liser, ad sen-d-yawi ṣṣeḥḥa, ad d-yawi lehna, surtout i tmurt. tmurt, win ihelken ad t-yecfu Rebbi, win yeṭṭalaben lḥaǧa yettmennin, ncallah ad tt-yaweḍ, sinna awufan ad nemyeɛqal akk d atmaten, yal yiwen yesɛa aḥric-is di tmurt-nneɣ, axaṭer ass yecban ass-a, akken yeqqar Lwennas deg wawal-is, d ddiq i ɣ-yessawḍen s annect-agi, at littseɛ leɛmer nnuɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, Massa Malika Meɛṭub, ad kem-id-cekkreɣ aṭas, tanemmirt-im. Tanemmirt-nwen imi i tefkam awal. Wigad aɣ-d-yettwalin, tigad aɣ-d-yettwalin, dagi d Massa Malika Meɛṭub, ad tt-id-cekkreɣ. Ad wen-d-iniɣ ar timlilit nniḍen, ncallah. Tanemmirt. Faites comme si de rien n'était, regardez partout. Aytma tismatin, wigad aɣ-d-yettwalin, mazal-aneɣ di la mairie n Paris, am i teẓram, xedmen dagi, yeɛni, lficṭa tameqqrant neɣ lḥefla i yeɛnan Yennayer, aseggas ajdid n Leqbayel, aseggas ameggaz. Yella yid-neɣ Mass Ferḥat i d-yusan si temnaḍt n, yeɛni, n Dda Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, temnaḍt, yeɛni, n Micli. Ferḥat, ɛeslama-inek. Azul fell-ak, lɛeslama-nwen. Mreḥba yes-neɣ akk dagi ar tmurt-agi, l'Hôtel de Ville. Acḥal iseggasen-agi xedmen aseggas ajdid, Yennayer Imaziɣen, ur ɛaqil imi. Akken ad k-d-iniɣ, Ferḥat, est-ce que d lḥaǧa i yelhan mi xedmen lḥefla-agi, mi nwala aṭas n Leqbayel i d-yusan bac ad ḥeḍren, yeɛni, lḥefla-agi n Yennayer? Lḥefla-agi tella. Ulac-itt, nettaf-d iman-nneɣ mkul yiwen weḥd-s. Alamma d teswiɛin am tigi, nettaf iman-nneɣ d tagmat, neddukkel, nesɛa d acu i ɣ-d-yessemlalen. Ur nesɛi ara aṭas n leɛyud i nxeddem dagi di Fransa. Aseggas ajdid, Yennayer-agi ajdid, mennaɣ-t i lɣaci d aseggas lɛali, ncallah. D win i ɣ-d-yesdukkulen. Agi, ɣef wayagi i yenfeɛ nezzeh umkan-agi. Nura waqil tebɣa ad d-tini awal. Nura, ɛeslama-inem, aseggas ameggaz. Aseggas lxir a dadda. Et si maman, elle est juste là-bas, elle est au spectacle. Allah ibarek, Allah ibarek. Ad teqqar yemma. Ncallah, mkul aseggas ad nettemyar dagini. Ncallah, twalaḍ, ma nettwali kan mebɛid ayen i iḍerrun di tmurt, ayen i iḍerrun s lebɛid. Asmi nella di tmurt nqeddec, nettazzal, nwali d acu xedmen lɣaci. Ma ass-agi, ayen fi yeɛteb Dda Lmulud, ki yeqqar Meɛtub Lwennas, iban d amerɛun. Atan ara izehher, ur yelhi, ma s temfarin. Ṣaḥit a Ferḥat, akken ad k-d-iniɣ a Ferḥat, ma ulac uɣilif, tenniḍ-iyi-d belli tettabaɛeḍ taẓrawt lmaɣribiya, la chaîne lmaɣribiya, d acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef teẓrawt-agi? Nekkini ad k-d-iniɣ, ur bniɣ ara ad tt-id-afeɣ, la chaîne-agi, s nniya-w kan i d-ɣliɣ fell-as, tgerrez mliḥ, teɛǧeb-iyi mliḥ, c'est une ouverture à la démocratie, c'est une ouverture à la liberté d'expression. Ufiɣ-d iman-iw ttwaliɣ-tt, bɣiɣ ma faqeɣ, ttaken awal i mkul tamurt di Leqbayel, ama d tamurt, akk tamurt di Lezzayer, ama d tamurt n Leqbayel, ama d tamurt, ama d timura nniḍen. Tgerrez mliḥ, mliḥ, u s yes-s i nettwali tamurt diɣen tecbeḥ mliḥ, mliḥ. Nekkini ad k-d-iniɣ, ça teɛǧeb-iyi nezzeh. Xaṭer surtout, il y a une certaine liberté d'expression, il y a une certaine démocratie qui s'installe. Voilà quelques débats qui sont très intéressants. Ncallah ad tkemmel akkagi avec d'autres horizons, ncallah. Ncallah a Ferḥat, ɣer kan ad k-d-iniɣ, balak tesɛiḍ la famille di tmurt neɣ dagi, d acu ad sen-tiniḍ aseggas-agi, yeɛni aseggas ajdid? Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, avant 62, la langue berbère, la langue nationale et officielle, tettwakkes-aɣ, truḥ-aɣ, ssarameɣ kan ilmeẓyen-agi d-yekkren tura ad s-fken azal. Arrac n 80, widak i ixedmen tamsalt n 80, ɛerḍen xedmen ayen, asmi tella tefsut, asmi tella la clandestinité, uzzlen fell-as, asmi tuɛer, tuɛer tasfift ur tt-tettafeḍ ara ad tt-id-taɣeḍ, uzzlen fell-as. Ass-agi mi teshel, yecbeḥ Rebbi lɣaci akka d ugar nafes. Ad Ssirmeɣ aseggas ajdid amaynut, yennayer aseɛdi amerbuḥ i Leqbayel irkul. Ad ttsellimeɣ ɣef taddart-iw irkul, At Budafal, Si Micli. Asma fell-awen ay taddart-iw. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit a Ferḥat a gma. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad wen-d-iniɣ, wagi d Ferḥat gma-tneɣ, mazal aṭas n Leqbayel i d-yusan ar timlilit-agi yellan di la mairie de Paris. Ad wen-d-iniɣ, ncallah, mazal, yeɛni, balak ad nehder akked wigad i d-yusan ar dagi. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, qqimet di lehna. La Kabylie, ar ɣur-sen, donc on peut être fier de lui. Il a quasi gagné. Pour nous, il a gagné. Wagi isem-is Ghilas Tarki. Je vous propose de l'accueillir tout de suite et de l'applaudir. Merci pour cette invitation. C'est un honneur pour moi de participer à cette soirée et d'être présent ici parmi vous. Ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, akk bxir wa ɛla xir, ncallah. Et je vais vous interpréter quelques chansons, ncallah, ad wen-yeɛǧeb. Tanemmirt. pour ma terre, qu'avons-nous construit sur le sable ? Je ne vois qu'un désert séché comme les pleurs de ces femmes. Ah, la, la, la. Et dans leurs mains, rien d'autre que le fer de la lame. Non, rien demain, rien ici ne poussera de nos larmes. Ma terre.